Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, COVID-19 nyei baengc naaiv douc se hnangv haaix nor? Hnangv-hnangv wuov fai? Nyauv faaux gauh camv fai? Mv fai youc gauh zoqc deix aqv fai? Yie mbuo naaiv bung se duqv buo biei hlaax gangh gangh wuov. Mv baac ih zanc aengx maaih COVID jaa jienv faaux. Yaac maiv daan COVID hnangv, maaih nyungc baengc janx-aengx waaic heuc, naaic nyungc yaac aengx maaih jaa jienv faaux. Ei bieqc hnyouv nor, COVID baengc se mienh gauh camv dongh wuov 60 hnyangx faaux maengx nyei mienh zuqc gauh camv. Mv baac naaiv Delta naaiv nyungc nor, ninh mbuo gorngv taux leih maiv go 40 hnyangx nyei dorngx nyei mienh zuqc gauh camv. Maiv gunv mbuo maaih naaiv deix baengc nyauv nyei daaih hoic mbuo, bun mbuo gamh nziex nyei, mv baac mbuo jangx jienv mbuo nyei Tin-Hungh gauh henv jiex Delta baengc, gauh henv jiex naaiv COVID baengc. Mbuo sienx gorngv da'faanh horpc Tin-Hungh nyei za'eix nor, ninh zungv oix goux jienv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex naaic deix baengc nyei. Hnangv naaiv mbuo nyei buonc nor, mbuo gamh nziex nyei, mv baac mbuo maiv zuqc gamh nziex jiex jaax, weic zuqc gauh jienv jiex mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo yaac horpc zuqc mbungh nyei, weic zuqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux mbuo nyei buonc. Jiex mingh dongh mbuo maiv haih zoux wuov deix, mbuo bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo. Wuov hnoi haiz maaih dauh mienh muoz-doic yiem Jaav-Zei Guoqv naaic taux Yauh Fuqv Fin-Saeng. Ninh naaic gaax Yauh Fuqv Fin-Saeng, buov daaih hopv wuov nyungc ndie se maaih haaix nyungc zorpc jienv. Hnangv naaiv yie oix gorngv diqv dien mbuox mienh muoz-doic gorngv, dongh Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv wuov deix ndie se leih maiv go hnangv naaiv. Maaih deix longc zaah nqaanh caux jienv sung caux deix nzauv buov daaih hopv. Maaih deix longc biouv-sutv sui fai makv nauv, aengx caux deix mueiz-dorngh caux deix nzauv buov daaih hopv. Ei ninh mbuo gorngv nor, dongh naaiv nyungc baengc se yietv taux mbuo nyei sin nor, ninh yiem jienv mbuo nyei jaang-hoh naaic deix dorngx i buo hnoi liuz, ninh cingx daaih bieqc mbuo nyei nziaamv-jauv, cingx daaih bieqc mbuo nyei piom mingh hoic mbuo. Ei ninh mbuo gorngv se heuc mbuo buov naaic deix wuom-zaah daaih, jorm deix nyei, da'faanh hluqv maiv zuqc mbuo nyei jaang nyei mbuo hopv aqv. Mbuo naqv taux mbuo nyei jaang nyei ziangh hoc, haih duqv nor mbuo bun ninh yiem wuov lauh deix, bun naaic deix jorm nyei zaah haih mingh hluqv naaic deix gaeng daic. Hnangv naaiv se gorngv aengx zoqc mbuo yietc hnoi hopv yietc nzunc nor se haih tengx duqv deix mbuo. Hnamv daaih se gorngv mbuo hopv i nzunc fai buo nzunc se gauh longx. Aengx jiex liuz naaiv nyungc COVID baengc nor, mbuo hnangv naaic nor hopv naaic deix zaah jorm fai wuom jorm yaac haih tengx mbuo nqaeqv duqv haah baengc fai nqaeqv duqv hnomv nyei wuon-baengc nyei. Ei janx njaaux nor heuc mbuo haaix zanc yaac oix zuqc nzaaux jienv mbuo nyei buoz yiem, yaac maiv dungx dorh mbuo nyei buoz mingh muoqv mbuo nyei hmien lo haaix, mbuo nyei m'zing lo haaix. Naaiv se dongh mbuo haih zoux nyei buonc. Jiex liuz naaiv mbuo tov Tin-Hungh ganh goux mbuo hnangv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv sienx fim sienx wuonx meih. Maiv gunv COVID-19 nyei baengc weih gormx yie mbuo. Ging-Sou gorngv mbuo, gamh nziex. Yie caux meih yiem gauh longx meih zoux meih nyei Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex aac, yie gamh nziex haiz COVID baengc. Mienh yaac gorngv haiz COVID gengh hoic mienh daic camv. Ziouv haiz yie hnyouv namx cing leiz gox Tin-Hungh. Tov Ziouv buangh yie nyei zuiz tengx yie sienx wuonx meih. Tov Ziouv bun yie maiv sienx fim haih bungx hnyouv meih. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim gan longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yaac gueic jiex tov bun yie fingx daaih nitv fatv meih. Tov meih tengx yie haih sienx wuonx Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei qaqv zungv hingh jiex naaiv COVID baengc. Yie ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh gauh longx. Cingx bungx hnyouv Ziouv laaix COVID daaih duqv njien-youh. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih, yie oix mbuox meih cing-nzengc Ziouv. Tov nanv yie buov yaac ken yie gan longx meih. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux COVID nyei jauv, naaiv yaac tengx mbuo jangx jienv gorngv, maiv gunv naaiv deix baengc buangv lungh ndiev, mbuo yietc zungv baamh mienh haiz oix bun naaiv deix baengc jiex siepv-siepv nyei, mbuo ziouc hungh heic nyei jiex mingh jiex daaih, yaac hungh heic nyei zoux mbuo nyei gong. Mv baac mbuo yietc zungv yaac maiv maaih za'eix, mbuo yietc zungv yaac maiv noic duqv naaiv deix baengc jiex nzengc. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo corc maaih lamh hnamv, mbuo corc maaih dorngx kaux nyei, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh laengz jienv waac longx haic hnangv a'jang naaiv diuh nzung gorngv mbuox mbuo nor. Maiv gunv mbuo maiv noic duqv naaiv deix baengc jiex siepv-siepv nyei, naaiv deix baengc yaac maaih qangx haih daaih hoic mbuo nyei, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh goux jienv mbuo, m'nziex mbuo nyei sin haih buangh zuqc baengc nyei. Mv baac da'faanh mbuo sienx longx Tin-Hungh nor, mbuo nyei lingh wuonh maiv maaih haaix nyungc haih muoqv duqv taux, weic zuqc Tin-Hungh ganh goux jienv nyei, maiv maaih haaix nyungc haih hoic duqv zuqc mbuo nyei lingh wuonh aqv. Se gorngv doix zuqc mbuo haaix dauh mienh muoz buangh zuqc naaiv deix baengc nor, mbuo yaac sienx gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, ninh zungv oix zorc mbuo longx. Ninh zungv oix bun mbuo maaih qaqv diev duqv hingh, bun naaiv deix baengc hoic maiv zuqc mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh dingc ziangx bun ninh nyei naamh nyouz haaix dauh zuqc naaiv nyungc baengc daaih yaac bun ninh nyei naamh nyouz yangh naaiv nyungc baengc nzuonx biauv nor, wuov dauh cingx daaih leih naaiv baamh gen hnangv. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv aqc nyei, nyauv nyei, mbuo yaac gamh nziex nyei. Mv baac ndongc haaix mbuo oix zuqc jangx jienv mbuo bangc Tin-Hungh, jiex mingh wuov douc nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh oix goux jienv mbuo. Hnamv jienv mbuo muangx jiex daaih naaiv diuh nzung, dongh naaic diuh nzung gorngv wuov deix Ging-Sou haih orn duqv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih kaux wuonv Tin-Hungh, tengx mbuo lomh nzoih haih sienx wuonv Ziouv Yesu. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 34 caux 35 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se dongh Ziouv Yesu zorc 10 dauh gomh huv baengc, caux zorc Mbaa^ti^me^atc nyei m'zing longx. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx juangc jienv doqc yiem Lugaa 17 zaang 11 taux 19 yiemc, aengx yiem Maako 10 zaang 46 taux 52 yiemc. Lugaa 17 zaang 11 taux 19 yiemc, aengx caux Maako 10 zaang 46 taux 52 yiemc. Mbuo aengx tov wuov Lai Jiem fin-saeng caux Kaeqv Tim fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh ninh yangh Saa^maa^lie Deic caux Gaa^li^li Deic nyei gapv-jaaix mingh. Bieqc norm laangz wuov zanc, maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go deix nyei heuc, Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Yesu buatc ziouc gorngv, Mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx mi'aqv. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Taux Yesu wuov, ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie Janx. Yesu gorngv, Maaih 10 dauh zorc longx nzengc maiv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Cuotv liuz naaiv dauh ganh fingx mienh, maiv maaih haaix dauh daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh fai? Yesu aengx gorngv mbuox wuov laanh mienh, Jiez sin daaih nzuonx aqv oc. Weic meih sienx kaux yie, meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Ninh mbuo mingh taux Ye^li^ko Zingh. Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx aengx caux jienv mienh camv cuotv zingh wuov zanc, maaih dauh m'zing maengh nyei mienh zueiz jienv jauv-hlen tov nyaanh, dongh Ti^me^atc nyei dorn wuov dauh Mbaa^ti^me^atc. Ninh haiz gorngv jiex jauv wuov dauh se Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. Ninh ziouc heuc jienv gorngv, Ndaawitv Hungh nyei Zeiv-Fun, Yesu aah! Korv-lienh yie maah! Mienh camv nyei hemx ninh, mbuox ninh maiv dungx ko lo. Mv baac ninh jaa heuc gauh mbui deix, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie maah! Yesu ziouc dingh jienv yaac gorngv, Heuc ninh daaih naaiv maah! Ninh mbuo ziouc heuc wuov dauh m'zing maengh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv, Gunv bungx hnyouv aqv. Jiez sin daaih. Ninh heuc meih aqv. Mbaa^ti^me^atc ziouc jaiv guangc ninh nyei domh lui, nquaqv sin daaih, mingh taux Yesu wuov. Yesu naaic ninh, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? M'zing maengh mienh dau, Fin-Saeng aac, yie oix haih mangc duqv buatc. Yesu mbuox ninh, Gunv mingh aqv. Laaix meih sienx yie, meih nyei m'zing ziouc longx. Ninh liemh zeih haih mangc duqv buatc ziouc gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Ging-Sou gorngv wuov deix 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh, ninh mbuo yietv buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo ziouc heuc Ziouv Yesu gorngv, Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Ziouv Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Mingh lorz sai mienh, bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei baengc. Ninh mbuo maiv gorngv haaix nyungc yaac maiv naaic haaix nyungc Ziouv Yesu, mv baac muangx Ziouv Yesu nyei waac, sienx Ziouv Yesu nyei waac, ninh mbuo ziouc mingh aqv. Ninh mbuo yietc zungv gan jienv jauv mingh, buatc ninh mbuo nyei baengc longx nzengc, ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx nzengc mi'aqv. Maaih dauh yietv buatc ninh nyei baengc longx nzengc, ninh maiv la'kuqv Ziouv Yesu nyei en. Ninh daaux nqaang mingh lorz Ziouv Yesu, laengz zingh Ziouv Yesu. Ninh mingh jienv yietc baaux nzung ceng jienv Tin-Hungh mingh. Mingh taux Ziouv Yesu wuov, ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu naaic gaax ninh, Maaih 10 dauh duqv zorc longx maiv zeiz? Mv baac kungx maaih nduqc dauh daaih laengz zingh hnangv. Ziouv Yesu aengx jaa jienv gorngv, Dongh zengc nduqc dauh daaih laengz zingh Tin-Hungh wuov dauh corc benx Saa^maa^lie Janx, maiv zeiz Yiutai Mienh, maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh. Ei mbuo bieqc hnyouv nor, yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev, se gorngv haaix dauh butv gomh huv baengc nor, zungv maiv maaih ndie haih zorc yaac maiv maaih ndie-sai haih tengx ninh mbuo zorc duqv ninh mbuo nyei baengc longx aqv. Mbuo yaac jangx jienv gorngv, yiem ninh mbuo wuov gitv lungh ndiev nor, haaix dauh butv gomh huv baengc se benx waaic haic, gamh nziev haic, laih hlopv haic nyei baengc. Haaix dauh butv gomh huv baengc, wuov dauh ziouc maaih uix mi'aqv. Ninh mbuo ziouc maiv haih duqv caux mienh camv yiem, maiv haih duqv caux hmuangv doic yiem, mv baac oix zuqc mingh yiem lengh nyei dorngx, dongh ninh mbuo dingc daaih bun butv gomh huv baengc nyei mienh yiem nyei dorngx hnangv. Weic naaiv se gorngv haaix dauh nyei gomh huv baengc duqv zorc longx nor, za'gengh a'hneiv gauh mv fungc aqv. Zungv maiv haih la'kuqv tengx mbuo zorc longx mbuo nyei gomh huv baengc wuov dauh Ziouv nyei en-zingh. Ninh mbuo 10 dauh mienh yietc zungv yaac maaih sienx fim bangc Ziouv Yesu. Yietc zungv maaih sienx fim sienx Ziouv Yesu haih tengx ninh mbuo zorc longx ninh mbuo nyei gomh huv baengc. Mv baac zuov duqv yietv longx daaih nor, dongh wuov deix nduoh dauh la'kuqv Ziouv Yesu nyei en-zingh, la'kuqv Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx ninh mbuo nyei gomh huv baengc naaic se en-zingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix jaaix, ndongc haaix nyei ziqc zinh maiv maaih dorngx beiv aqv. Dongh ninh mbuo butv jienv baengc nyei ziangh hoc, ninh mbuo benx haac horngh mienh, benx waaic la'hlopv haic nyei wuov nzangc mienh. Mv baac Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx mingh. Ninh mbuo aengx benx cing-nzengc nyei, maaih jaax-zinh nyei, longx nyei mienh mi'aqv. Mienh muoz-doic, naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, naaiv njaaux taux mbuo gorngv, dongh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, mbuo m'daaih maaih zuiz nyei, zuiz nyei qaqv, zuiz nyei lingc gunv jienv mbuo. Dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh, maiv gaengh zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov zanc, zuiz m'daaih gunv jienv mbuo, zoux bun mbuo hnangv butv gomh huv baengc nyei mienh nor, zoux bun mbuo maaih uix, zoux bun mbuo laih hlopv, mbuo maiv haih duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv baac mbuo yiem laih hlopv nyei zuiz nyei dorngx hnangv. Mv baac mbuo yietv sienx Ziouv Yesu daaih, Ziouv Yesu ziouc longc ninh nyei buoz-nziaamv tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo nyei maengc maiv maaih uix, bun mbuo nyei maengc maiv laih hlopv, bun mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih, mbuo cingx daaih haih duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien jouh Tin-Hungh, yaac duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Naaiv za'gengh longx haic, za'gengh jaaix haic, za'gengh ziqc zinh haic nyei dorngx. M'daaih hnangv Ziouv Yesu tengx wuov deix 10 dauh mienh zorc longx ninh mbuo nyei gomh huv baengc, ninh mbuo maiv maaih uix aqv. Ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh aqv. Ninh mbuo haih caux jienv pou-tong nyei Yiutai Mienh caux jienv buoqc zaangc Tin-Hungh zoux dongh ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv aqv. Mienh muoz-doic aac, doix zuqc mbuo nor, mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo yaac maiv la'kuqv Ziouv Yesu njoux mbuo. Mbuo yaac maiv la'kuqv Ziouv Yesu zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, yaac tengx mbuo zorc ziex nyungc buonv-sin nyei baengc longx mingh, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, mbuo feix duqv mbuo yietc zungv haih gorngv zeiz nyei. Mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei en. Mbuo yaac maiv la'kuqv Ziouv Yesu njoux mbuo nyei en-zingh. Ei mbuo dauh dauh nyei hnyouv nor, mbuo oix hnangv naaic nor gorngv. Mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei gorngv zaqc nyei nor, maaih deix mbuo yaac haih gorngv duqv nyei, mbuo za'gengh maiv la'kuqv Ziouv Yesu nyei en, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Mv baac maaih ziex dorh mbuo bungx ndortv mi'aqv. M'nziex maaih deix mbuo oix naaic gaax, yie mbuo hnangv haaix nor haih bungx ndortv Tin-Hungh nyei en? Yie mbuo zungv zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh nyei gong, weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei niaa. Zeiz nyei, maaih camv nyei za'gengh maiv la'kuqv, maaih camv nyei za'gengh longc nzengc hnyouv njiec qaqv fu-sux Tin-Hungh, longc qaqv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, yaac njiec qaqv tengx jiu-baang doic haih sienx fim hlo nitv jienv Tin-Hungh mingh. Naaiv deix yietc zungv se za'gengh longx haic. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo lomh nzoih maaih qaqv nyei zoux jienv naaiv deix kuv sic mingh. Mv baac yaac maaih camv nyei za'gengh la'kuqv Tin-Hungh nyei en, la'kuqv Ziouv Yesu njoux mbuo nyei en mi'aqv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Maaih deix sienx Tin-Hungh daaih jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, jorm hnyouv hoqc baaux nzung, jorm hnyouv hoqc Ging-Sou, jorm hnyouv caux jienv jiu-baang doic zoux ziex nyungc Tin-Hungh nyei gong. Jiez gorn ninh mbuo yaac hoqc ziepc gouv nyei yietc gouv bun buangv Tin-Hungh, yaac aengx maaih lengc jeiv fongc horc caux jienv. Mv baac yiem naaic bungx lorz jienv mingh, ziouc gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go. Gunv zoux gunv bun zinh nyaanh baeng ninh leih nqoi Tin-Hungh. Gunv zoux gunv guangc namx Tin-Hungh nyei gong. Zoux gau Tin-Hungh nyei gong guangc nzengc. Taux leiz-baaix hnoi yaac maiv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh yaac bun buonv-sin wangc siangx nyei, yaac gunv zoux gunv guai jienv mingh, lorz duqv gong longx nyei, bietv duqv nyaanh camv nyei. Mv baac liemh Tin-Hungh nyei gong guangc nzengc, Zungv liemh maiv gorngv taux fongc horc nyei jauv aqv. Mv baac dongh liemh 10 gouv nyei yietc gouv bun nzuonx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo yaac guangc nzengc siev maiv duqv bun Tin-Hungh aqv. Naaiv se mbuo la'kuqv Ziouv Yesu nyei en-zingh. Mbuo maiv jangx taux Ziouv Yesu njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih jangx jienv, weic zuqc yie yaac maiv hiuv duqv meih nyei sienx fim, maiv hiuv duqv meih yiem haaix norm dorngx. Meih yaac m'nziex haiz yie gorngv waac nyei, mv baac meih yaac maiv hiuv duqv yie camv ndongc haaix. Mv baac mbuo dauh dauh zungv hiuv duqv mbuo ganh nyei. Mbuo ganh dorh mbuo nyei maengc daaih beiv gaax Ging-Sou. Se gorngv mbuo nyei maengc haiz maiv doix Ging-Sou njaaux nyei waac nor, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo leih Tin-Hungh go, yaac hiuv duqv mbuo la'kuqv Ziouv Yesu nyei en-zingh aqv. Se gorngv mbuo haaix dauh ndortv zuqc naaiv norm dorngx nor, mbuo gaanv goiv hnyouv tov Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz, aengx tov ninh dorh mbuo daaux nqaang daaih hnangv loz wuov nor, mbuo ziouc aengx ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh. Mbuo ziouc aengx daaux nqaang daaih nitv Ziouv Yesu, maiv la'kuqv Ziouv Yesu nyei en, longc hnyouv nyei fu-sux Ziouv Yesu mingh wuov douc aqv. Ging-Sou gorngv Mbaa^ti^me^atc se benx m'zing maengh nyei mienh. Ninh mangc maiv buatc zoux gong lorz nyanc lorz hopv, ninh mbuo ziouc dorh ninh mingh zueiz jienv wuov jauv-hlen tov nyaanh daaih maaiz nyanc maaiz hopv hnangv. Mv baac maaih hnoi mienh camv mbiouh mbiouh nyei jiex jauv. Ninh ganh se mangc maiv buatc haaix dauh jiex jauv, mv baac mbuo hnamv daaih ninh naaic mienh, mienh ziouc gorngv mbuox ninh, naaic se Ziouv Yesu jiex jauv aqv. Mbuo hiuv duqv ninh mangc maiv buatc mienh, ninh maiv buatc jiex Ziouv Yesu. Mv baac mbuo hnamv daaih ninh haiz mienh gorngv jiex nyei, gorngv Ziouv Yesu se benx Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc haih zorc nyungc-nyungc baengc. Hnangv naaiv ninh yie hiuv duqv gorngv dongh mienh camv mbiouh mbiouh nyei naaic se Ziouv Yesu jiex jauv aqv. Ninh ziouc njiec qaqv heuc mbui nyei gorngv, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, Ziouv Yesu aah! Korv-lienh deix yie maah! Mienh camv haiz ninh hnangv naaic nor heuc Ziouv Yesu, mienh camv maiv oix bun ninh ko lo, maiv oix bun ninh heuc youh huotv zuangx mienh, yaac maiv oix bun ninh nyauv Ziouv Yesu. Nitv ninh ga'hlen wuov deix ziouc donv ninh gorngv, Meih maiv dungx ko lo, maiv dungx heuc Ziouv Yesu. Mv baac ninh maiv muangx haaix dauh, ninh corc jaa heuc hlo nyei gorngv, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh deix yie maah! Ziouv Yesu ziouc dingh jienv wuov heuc mienh dorh Mbaa^ti^me^atc mingh ninh wuov. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih wuov dauh Mbaa^ti^me^atc heuc Ziouv Yesu daauh nzunc, mienh camv mbiouh mbiouh nyei Ziouv Yesu muangx maiv haiz. Wuov dauh Mbaa^ti^me^atc cingx daaih aengx heuc da'nyeic nzunc fai? Mienh muoz-doic aac, se maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu nyei m'normh maiv ndung. Maiv gunv haaix nyungc qiex ndongc haaix mbui, ndongc haaix youh huotv yaac baac, Ziouv Yesu zungv muangx duqv haiz mienh tov ninh nyei waac nyei. Se gorngv Mbaa^ti^me^atc maiv heuc, ninh kungx yiem hnyouv hnamv hnangv, Ziouv Yesu zungv haiz zungv hiuv liuz aqv. Wuov nyungc Mbaa^ti^me^atc heuc da'yietv nzunc, Ziouv Yesu zoux haaix nyungc maiv dau ninh? Mbaa^ti^me^atc heuc Ziouv Yesu da'yietv nzunc, Ziouv Yesu maiv dau se weic oix mangc gaax Mbaa^ti^me^atc za'gengh longc hnyouv tov ninh nyei fai maiv longc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, dongh mbuo qiemx Ziouv Yesu tengx mbuo nyei ziangh hoc, maiv gunv mbuo youh nzauh fai, maiv gunv mbuo qiemx zuqc zorc baengc fai, maiv gunv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo nyei fu'jueiv fai, maiv gunv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh koi mienh nyei hnyouv haih zipv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, tengx mienh haih duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc fai, nyungc-nyungc aqv, mbuo maiv zeiz daux gaux yietc nzunc duqv aqv. Mbuo oix zuqc daux gaux camv nyei, hnangv wuov dauh Mbaa^ti^me^atc nor. Ninh heuc yietc nzunc Ziouv Yesu maiv gaengh dau, ninh aengx heuc yietc nzunc. Heuc taux Ziouv Yesu dau ninh, ninh ziouc duqv Ziouv Yesu tengx ninh zorc longx ninh nyei m'zing, ninh ziouc duqv m'zing njang daaih haih mangc duqv buatc aqv. Naaic za'gengh longx haic bun Mbaa^ti^me^atc. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo daux gaux tov haaix nyungc, mbuo tov da'yietv da'nyeic nzunc maiv gaengh haiz Tin-Hungh dau mbuo nyei waac nor, mbuo gunv longc hnyouv tov jienv mingh. Taux ziangh hoc Ziouv Yesu ziouc oix dau mbuo nyei daux gaux waac aqv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv za'gengh aqc nyei. Mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv fai mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv fai fu-sux Tin-Hungh, se maaih ziex nzunc mienh oix dangv jienv mbuo, maaih ziex nzunc mienh oix zatv jienv mbuo, maiv bun mbuo gorngv, maiv bun mbuo zoux. Mv daaih hnangv wuov deix mienh oix hatc jienv maiv bun Mbaa^ti^me^atc heuc Ziouv Yesu daaih tengx ninh wuov nor. Mv baac weic zuqc Mbaa^ti^me^atc maiv muangx ninh mbuo, ninh longc hnyouv lorz, ninh nyei m'zing ziouc duqv zorc longx. Se gorngv wuov deix mienh hatc ninh, ninh yaac gamh nziex daaih ei jienv wuov deix mienh nyei waac maiv heuc Ziouv Yesu nor, ninh ziouc yietc liuz maiv duqv ninh nyei m'zing zorc longx, yietc liuz yaac maiv duqv buatc baamh gen, yietc liuz yaac maiv duqv buatc gorngv Tin-Hungh zeix baamh gen daaih ndongc haaix nyei nzueic weic mbuo baamh mienh. Mv baac ninh maiv ei mienh hatc nyei waac, ninh dingc hnyouv ei ninh qiemx zuqc nyei hnangv, yaac ei jienv Ziouv Yesu korv-lienh mienh. Ziouv Yesu oix bun mienh nyei baengc duqv longx. Da'faanh mienh tov, buatc mienh ziepc zuoqv nyei tov wuov deix nor, Ziouv Yesu zungv za'gengh bun, za'gengh tengx liuz aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, maaih ziex nzunc mienh oix longc lingc, oix longc hatc maaz daaih hatc mbuo, maiv bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix m'nziex maiv zeiz longc hatc lingc hatc maaz hatc mbuo, mv baac ninh mbuo lorz jauv dangv mbuo, lorz jauv gorngv haeqv mbuo, lorz jauv zoux bun mbuo hnyouv namx, mbuo ziouc maiv lorz Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh. M'daaih hnangv wuov dauh Mbaa^ti^me^atc nor, ninh m'zing maengh mingh mangc maiv buatc haaix nyungc, maiv haih zoux gong. Mienh ziouc dorh ninh mingh zueiz wuov jauv-hlen tov nyanc tov hopv. Ninh haiz hnoi-hnoi yiem duqv jiex nyei. Ninh buangv hnyouv buangv eix hnoi-hnoi zueiz wuov jauv-hlen tov nyanc tov hopv hnangv nor, ninh ziouc maiv heuc Ziouv Yesu, maiv nyauv haaix dauh. Ninh ziouc yietc liuz benx m'zing maengh nyei mienh taux daic aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, se gorngv mbuo dauh dauh sienx Yesu daaih, mbuo ziouc buangv hnyouv buangv eix aqv. Mbuo maiv oix daux gaux, mbuo maiv oix doqc, maiv oix hoqc Ging-Sou, mbuo maiv oix hoqc caux jienv jiu-baang doic zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo benx naaic nyungc mienh nor, mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing m'daaih njang ndongc naaic hnangv. Ging-Sou nyei waac ndongc haaix longx, ndongc haaix orn duqv mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac mangc maiv buatc aqv, se laaix mbuo maiv hoqc doqc. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, haaix zanc yaac duqv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac maiv hiuv duqv aqv, weic zuqc mbuo ganh maiv oix daux gaux tov Tin-Hungh. Mv baac mbuo horpc zuqc zuotc Mbaa^ti^me^atc nyei nyungc. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo dauh dauh horpc zuqc maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv, hnangv Mbaa^ti^me^atc nor, longc hnyouv longc qaqv lorz jienv mingh. Tov Ziouv Yesu zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing, bun mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing njang daaih haih mangc duqv buatc Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, Ziouv Yesu ziouc oix koi mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing. Dongh mbuo qiemx zuqc buatc nyei, dongh mbuo qiemx zuqc hiuv nyei, Tin-Hungh ziouc bun mbuo buatc, mbuo ziouc haih ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux jienv mingh yiem mbuo nyei maengc aqv. Hnamv jienv naaiv douc Ging-Sou caux naaiv deix waac haih orn duqv mbuo dauh dauh nyei hnyouv, tengx mbuo yietc zungv haih tov Ziouv Yesu bun mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing njang daaih, mbuo ziouc haih mangc duqv buatc nyungc-nyungc hnangv Ziouv Yesu buatc wuov nor. Baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.